lo mau punya hubungan sama orang baru, kelarin dulu hubungan lo sama masa lalu. Ketahuan selingkuh, nyalain orang. Gila lo. Hai guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku merekomendasikan beberapa filter Instagram. Kali ini tuh filternya filter efek suara. Dan langsung aja sih kita lihat filternya satu persatu. Kalau lo mau punya hubungan sama orang baru, kelarin dulu hubungan lo sama masa lalu. Ketahuan selingkuh, nyalain orang. Gila lo. Heran deh sama orang-orang, kok bisa ya pada gombal, sedangkan di pikiran gue tuh cuma ada lo. Ada senapan di atas bangku. Jadi kapan halalin aku? Apa? Cewek gue? Nih, kenalin nih. I love you, B. Suka durian apa enggak? Siapa yang gak suka duda keren? Burung gagak ulak bulu. Lu tahu nggak? Gua sayang sama lu. Apa balikan? Tapi bohong. Kok bisa sih kamu nggak pernah nangis? Enggak, nggak pernah nangis. Emang kenyataannya selalu bahagia kan, Kak? Anakku yang ganti knalpot. Kenapa lu yang repot? Aku nggak mau dijodohin, aku mau dengan pilihanku sendiri. Iya sayang, nye bacot setan, gue jomblo. Beli batik di Irlandia. Percuma cantik kalau nggak bisa ngelupain dia. Kalau udah putus blok-blokan nggak sosial media? Gue enggak. Lo nggak? Gue yang diblok. Timun wortel dibikin acar, jangan lupa dikasih cuka. Nggak apa-apa, nggak punya pacar, yang penting banyak yang suka. Udah tahu jalan macet masih aja dilewati. Udah tahu dia nggak sayang masih aja dipertahanin. Cantik doang, gampang nangis. Mending cantik daripada jelek. Ikan patin nelen paku. Yakin gak kangen aku? Lapor komandan, dia hanya bercanda. Harusnya saya tertawa, bukan jatuh cinta. Laporan selesai. Percuma manggil sayang kalau nggak jadian. Kau pikir aku tanpamu butiran debu? Ya enggak lah, aku tanpamu cari temanmu. Kalau lo sayang sama cewek lo jagain, bukan lo telantarin. Ntar dia cabut, lo muter balikin fakta. Gila lo. Lapor komandan, saya menyatakan tidak ingin berharap dengan siapapun lagi. Dan lebih baik saya sendiri karena saya sudah lelah di ghosting. Laporan selesai, terima kasih. Cowok hanya chatan sama satu cewek, tapi kamu. Bisa-bisanya lo jelek-jelekin gue, padahal aib lo aja gue simpen rapat-rapat biar gak ada yang tahu. Gila lo.
Ada senapan di atas bangku. Jadi kapan halalin aku? Cantik doang, depan dukung, belakang nikung. Canda nikung. Mana nih cowok yang waktu itu ngechat gue terus nggak gue respon karena masih ada cowok. Sekarang cowoknya udah pergi, terus chat gue lagi aja. Cantik doang, bekas temen aja mau. Canda bekas. Kamu pikir aku tanpamu butiran debu? Ya enggak lah, aku tanpamu cari mantanku. Ganteng doang, kagak bernyanyi. Kenapa habis C itu deh? Karena habis cinta, lu ditinggal. Oke guys, mungkin segitu dulu beberapa rekomendasi filter Instagram efek suara. Dan terima kasih udah nonton video saya. Kalau kalian suka sama videonya, jangan lupa tekan tombol like, comment, and subscribe. See you next video, bye.